Amarieta nkorokwa Jeremia Abong, naende omotureti bw'ekenyoro eke kia Nyamondo A. Inche nchiete koboka botuko mwane ngochia goaka gwokia esitima nkanyora sitima teiyo. Bono ekero nkirete ake nkonyora abananchi bagocha asende bagontebia ng'a sitima ya teiyo. Ngochia goeta nkanyora esitima eye ebutore mwa mokamura ominto esieri. Naende nkogenda gochia maate nkanyora chiwaya naro chirusire korwa epaara mpaka egesieri kia omosubati omoboraka. Erieta Njoji Ochuoto, eke nakio ekenyoro kiane, Nyamondo A. Omotienyi oyio ikomi nomo mpaka bono, Simatei, ebutoire, naende bono omonto okobutora ntomanyeti. Timanyeti gose nabanto aba aba mbamaete ekiagera bono tobwebini sitima teiyo, konya twanyenarire. Bagambi bonsi nkabarangeria bagacha, mbaroche, lakini twachire kong'anya gose ntoche gokonywa, torochi bokonyi boroo. Igo tware gosaba gaki, abanto ba power, motoiranerie estima. Ise ebi arakorekanire igaa amara aange, tari igaa ase itoka, ang'e gusii engima. Igo twataka mokore obochungusi esaine, rinde abanto aba bamanyekane ng'a mbanto ki bagocha batobutorera chistima botuko.